Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na ripengrang, da·alde na·simang sakantinan good news ripengrang. Namgipa kobolmo, dakemang an·ching da·ode sakantian YouTuber-rang ong·a, dakemang na·simang sakantinan ia video-de dakchakbeani ong·genmo ripengrang, dakemang na·simang video-ko bon·aona niangbo, unosa na·simang ma·sina gita man·genmo. An·ching batanggimin sal somairango an·ching video editing-rango an·ching bilongen man·dika, maina option bang·jamo, an·chingni KineMaster-rango option bilongen komia. Indaken an·ching video editing-rango an·ching bilongen man·dikataniko man·amo, indake an·ching studio-rango, habijabirango dake an·ching da·oni gita video record ka·genchim ong·oba, rokom dakgenchim ong·oba, an·ching dake habijabin dake background-rangko change ka·nan an·ching neng·nikamo, mainanoba an·ching green screen-kode an·ching tangka bon·e brena gita nangtelaia, uni ja·manosa an·ching background-kon change ka·na gita man·amo, dakemangnaba bilongen man·dikbeani ong·a. Ripengrang, da·ode an·chingna good news ong·ahamo, ian namgipa chance. Dake an·ching habijabin dake nokrangoba ong·jamaina, jerangoba ong·jamaina an·ching dake background-kode jebasi ka·ebo, dake video shoot ka·ebomo, ripengrang. Dakemang na·a ja·mano an·tangni background-kode choose ka·na gita man·aigenmo. Dakemang na·a a·bachengo jebasi dake nokrango habijabirango background ra·emangnaba sera bera ka·genchim ong·oba, na·a an·tangni namnika gita editing-ni somaio na·a change ka·na gita man·aigenmo, ripengrang. Dakemang ian bilongen easy an·chingna namamo. Dake an·chingna dake dingtang dingtang KineMaster-ni gita da·alo an·chingna update-rangko ra·baenga. Dake an·ching KineMaster-ni gita an·ching search ka·eming nirongna gita nangamo. Unosa dingtang dingtang an·chingni jakkalenggipa KineMaster-rango dingtang dingtang update-rang on·anirangko an·ching nikna gita man·amo. Daken da·aloba an·chingna dingtang update-ko on·aha. Ian an·ching YouTuber-rangnade namgipa chance mo, namaha. Tangmaina tangka paisa gongsaba bon·a nanggija. Dakemang na·simang green screen bregenchim ong·ode, baitan koros re·anga, 500, 600 dakerang re·angamo, kanggnirang ra·baeming uko jora jora sikna gita nanggenchim ong·ode, 500, 600-rang re·anga, sika gimikni korosdemo. Dakemang da·ode an·chingna bilongen save ong·aha ripengrang. Na·simang da·aloba ia angni background-ko nikatna gita man·enga. Ian anga simply mamung background teckground, mamung green screen gri anga video ka·a ripengrang. Dakemang anga na·simangna video-ni clips-koba mesokatna gita man·aigenmo ripengrang. Dake anga jebasi sera bera je biapoba ka·e anga background-rangni giminde choose ka·gijamo, hisapgija. Dake anga ja·manosa anga an·tangni namnikako anga background choose ka·enba anga background-rangko change ka·na gita da·ode man·ahamo ripengrang. Ian bilongen an·chingna dakchakbeani ong·a ripengrangmo. Dakemang ripengrang, anga da·ode iako maikai change ka·na gita nanga, mai dake iarangko editing ka·na gita nanga, iarangkode anga da·ode na·simangna skiatna gitade man·jawaha, mainanoba video-rang bakrogenmo, agre video bakroe tarioba na·simang audience-rangoni maina dakpile bel·bel dama maina bakroe tarianirang na·song aganaia, dakemang on·tisa skiani video-rangode maina explain ka·na nangarang dongani gimin video-rangde bakroaiamo ripengrang. Dakemang anga da·ode na·simangna uiate donasan ong·aia, dakemang na·simang mikkangchi anga ia video-ko anga ta·raken na·simangna tarienba upload ka·atgen, na·simang niksona gita man·aigenmo. Dakemang ripengrang, na·simang jerangan da·alona kingking angni channel-ko niba subscribe ka·kujaenga ripengrang, na·simang dakchakatbo, maina na·simangni dakchakaniko nangenga aro na·simangni dakchakanide bilongen da·alona kingking komiengamo, jegita hard work ka·genchim ong·oba bilongen komienga, dakemang na·simang dakchakanikode altuen on·pabomo, dakemang anga na·songnan ka·donga, dakemang na·songan dakchakjaode, na·songan support ka·jaode, anga sana ka·donggenmo ripengrang, dakemang anga dingtang dingtang content-rangko anga skiani video, uiatani aro dingtang dingtang video-rangko anga na·songna ra·baenga gisepo. Dakemang na·simangba angna dakchakskana gita gualpanabemo. Dakemang ripengrang, an·ching re·baenggipa video an·ching niangskana, ia video-kode ianon dontongainahamo ripengrang.